Нохчийчуьрчу Невран кӀоштан вахархочунна Арсанукаевна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх диллина. Ницкъаллин структураша бинчу талламашца гучудаьлла, Арсанукаев Туркойчуьра дехьаваьлла Шемарчу ДАИШхойх дӀа а кхетта, тӀемаш беш хилар. Дийцарехь, жима стаг бехке во герзашца вовшахтоьхначу тобанехь дакъалацарна а, кхечу пачхьалкхан территори тӀехь тӀом барна а. Билгалъяьккхинчу артиклца 15 шаре герга хан кхачайо бехкевечунна. Оцу юкъанна Ӏедалан векална дуьхьал ницкъ баьккхина цо аьлла, Нохчийчуьра вахархо бехке хилар иштта тӀечӀагӀдина меттигерчу прокуратуро. Талламчийн версица, стохка стигалкъекъа баттахь шега низамашца лела аьллачу полисхочунна дуьхьал тасавеллера бехкевийриг. Буй тӀара а еш, ницкъахочун барзакъ этӀийна хилла цо. Лаьцначунна бехк хиларх тоъал тоьшаллаш вовшахтоьхна шаьш, гӀуллакх кхин дӀа талла Шеларчу кхеле дӀахьажийна, боху прокуратуро. Карарчу хенахь коронавирусан эпидемина дуьхьал кеп-кепара некъаш лоьху Оьрсийчохь. Талламан комитетан куьйгалхочун Бастрыкин Александран тӀедилларца белхан тоба вовшахтоьхна коронавирусах лаьцна яржочу фейкашца къийсам латто. Бахархошлахь паника ца яккхийтархьама, интернетехь, мессенджерашкахь хаа а хууш, Оьрсийчохь коронавирусан инфекци яьллачех а, цуьнан унах беллачарех а харц информаци яржо нах гучубаха Ӏалашонца вовшахтоьхна ю и белхан тоба аьлла дӀахьедо комитетан векалша. Еарин дийнахь Ӏорабаьхначу хаамашца, Оьрсийчоьнан регионашкахь коронавирусан ун даьлла 840 стагана, велла лоруш ву шиъ. Ткъа оцу бахьанашца «Аэрофлот» авиакомпанино пӀераскан дийнахь дуьйна совцуш ю дозанал арахьарчу пачхьалкхашка ечу шайн 94 рейсах 92. Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша тӀедиллинера Росавиацина кхечу мехкашка лелаш долу кеманаш а, чартер рейсаш а цхьаьна совцае аьлла. Цул совнах транспорта Росавиацин белхахошна тӀедиллина коронавирус яьржинчу пачхьалкхашкара кху деношкахь цӀа оьхуш болчу нахах талламаш бе аьлла. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.